Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10 minutos, kalpasante oras de alauna. Hatid sa inyo ng Doc Super Gold Vitamin C, Doc Herbal Capsule, Super Gold at ng Doc Herbal Coffee. Ang programang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Ito ang programang magbibigay ng tamang payo, impormasyon at pangangalaga sa ating mga kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Walang halong kemikal, kaya siguradong garantisado sa ating kalusugan. Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Herbal Capsule Super Gold. Subok na! Itanong mo ba kay Doc? Mabibili sa mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. At ngayon, narito na ang sasagot, si Doc Mervin Engito. Ano ba ang sanhi sa pagkakaroon nga po ng bad breath? Unang-una nga po niyan, baka kayo nga po ay merong sinus o nasal infection. Lungs diseases, pag kayo nga po ay nanigarilyo, isang sanhi o isang kadahilanan po yan. At maliban nga po yan, kapag kayo nga po ay mahilig kumain ng mga maanghang na mga pagkain, yan nga po ay isang dahilan sa pagkakaroon nga po ng bad breath o kaya maamoy na hininga. Ang kombinasyon na isang basong tubig at 1 kalahating kutsarang asin at 15 pieces na lemon at 1 kalahating kutsara nga po ng honey, yan nga po yung pinaka maganda na pang cleansing sa ating nga pong katawan o kaya sa ating nga pong intestine para lahat nga po ng lason sa ating nga pong mga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa mga suking butika, grocery at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold. Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So anong masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibilis sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Tawi dakdak no umay agpaagas. Indam nga tawenan daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangneg ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Sulfur Gold. Manipod na gusara kadagitoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Aba Lito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba syempre. Natural na natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Soap. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Hot Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. The double whitening papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This song is brought to you by M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. Lahat sigurado. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:17. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingingay ken mangrayraya kada kayo tinaldawal daw. Barungarima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalinyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Limpay RPN DZRL Radio Ronda Patak Ilocos Norte. Barungarima. Barungarimot.
Pero na imbaga malem tayo amin nga sa ngapada, malem ti Martes, yes ti mabilang iti bulan iti Hunyo, tawen 2025. Ang kami ni Sangbay kada kayo di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Nairanta programa ng kaya pagliliwaan, paglilingayan no kasi nga oras ti madanunan, pakangigan kada giti agkakapintas nga sunsunata ditoy Ilocos. And mabalin nyo iti makipagpartisipar, mabenting kay panagipatulod kada giti pangablao. Mabalin nyo nga i-text ida iti 0962-319-4703. Bueno, iti 0935-804-3395. Maling kay pa iti tumawag through on the air papagayam. Makatitwak pa lang agserbi iti biyang timas sa control, the engineer ni engineer Mike Ramos, ti chief technician tayo. Gagayam ken kakabsat. Adakan ni engineer Mark Tulio, engineer. And kasama ten supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Na kami aro dito sang kamay sang may kumablaw kada kayo, itinagasat nga malem, nagasat nga orasyo, sa di naman napaset ti probinsya tayo iti anyo, ken sa di naman napaset ti lubong, itayan nyo iti agdama. Bena papagay, matiro dan ti panglukat tayo nga ayog bilang musika, itatang malem. Baro Arimat!
Baru Warimot. Okay, sadyay bye-bye ket nalina. Kalawela. Manid pa lang kini Mr. Terry Batinga, baben pa lang kadigiti The Mega Mix Singers, kumusta kay dita Barangay Guerrero, Dingras, Ilocos Norte. Ken kasamitan kablaon teman ni Kumadre Regina Salvador, dita Barangay Baresbes, Dingras, daninang Silvia, ni Ninong Joel, kani Kabagis Joel, Kabagis Sharon. Kumusta kay met dita Barangay Barong, Dingras, Ilocos Norte. Okay, tuloy-tuloy la tatintay pa nagkakadwa pa nagdrangay. Kasama nang intay agibasa kadigiti nagduduman nga pangablaaw nga intayon na awat papagayam at iti sa malipay nga sunata. Anid pa lang kini Mr. Terry Batinga, nagkigawen ni ading balasang. Baru Warimot. Kiligom na nakigaw. kasla datay manok nga nakigaw. Kasla tay abuyo. Nagkigawen tay balasita, naanarmig kayang yanan, lakwan lang matsambahan, ako'y datong day tuwing na, at malmali magdaytagida, na mag-isus pagkentwana, parpareng mapanagdirus, jay waig, jay dayada. Nagkigawan tay balasita, naararmig kayang yanan, dakman lang matsambahan, ang idatong day tuwing na, ang malmali magdaytagida, amang isus pagkentwana, kabareng tumapanagdirus, jay waig, jay dayada. Matukmak na di, dungdungan ni nanang na, di napaglabain, muray laing panyuna, sa kabit na tigos na, pagtigos yan na kay sa gumpita, selselan na, mga rektang na, ules na paipat na linting na. Marakeng ka, Mami Rosalinda Bumanglag. Gala, sumala ka. Kasama to ni Mami Minda Kadjente. Alam ni Apo Kapitan. Manuel Kadjente di Tabakaran. Ni Mami Chita Ung Tubera. Makaliplipat kan Sir Ronald. Kuna na to, dinsaka, dumdum nga. Everyday ka nga kabkablaawan, Mami Chita. Ikaw ang kay balasita, naararmig kayang yanan, tsakman lang matambaan, ako'y datong day tuwing na, ang malmali magdaytagida, na mag-isus pagkentwana, kabareng mapanagdigos, jay waig, jay dayada. Matukmak na di, dungdungan ni nanang na, di napaglabain, buhay laing panyuna, sakwen na tigos na, pagtigos yan na jay sa gumbida, selselan namin na rektang na, ulas na paipagdalintingan. Matukmak ka di, dungdungan ni nanang na, di napaglabain, buhay laing panyuna, sakwen na tigos na, pagtigos yan na jay sa gumbida, selselan namin na rektang na, ulas na paipagdalintingan. Selselan namin na rektang na, ulas na paipagdalintingan. Baru Warimot. Okay, deta arad gagayam ken kabsat, nagkigawen ni ading balasang. Apo deta may tipasala ni Mami Rosalinda Bumanglag. Dita Barangay 10 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Manang Silvia de la Cruz. Ano Manang Silvia? Kumusta ka dita Barangay Barabar, San Nicolas. Ni Aimili Nagarpao. Kumusta kami dito Barabar, San Nicolas. Nag-grab kan kunak man ket di madamati salak sir ni Mami Rosalinda Bumanglag. Okay, dito pa nga rod. Sumala ka pa Mami Rosalinda Bumanglag. Baru Warimot. Manibot ka ni Miss Sylvia Gawiran. Manid ba lang kadigiti The Mega Mix Singers. Yan ti album tayo Baru Arimat. Dadi man kanya asar sa
Ada kay kani asawa agsing sinara adwa di amut makakit-kita kas kaila ang pag-asawa tamayan tikin ni binini semyu inggit sa mitna Jaki di ingging-gina tati amuk pamarpardaya dagiti chismosa alagsiping dildila na ngindakal na disgrasya tanasabat ko ita anyan naragragsak ta at tindining kulda magmagna anyan na nagsain jak mauto pa panunutin jak kaya nga awatin urayak lang nga ang tigerge napiyang nalaplapsa itiin na kanyaking sukat ngayon bakit ako ribet-bet di pa'y agluan ang masulit at dadiman kanya asar sarita ada kay kani asawa aksin sinara adwa di amut makakit-kita kas kaila ang pag-asawa tamayat tikin ni binini semyu inggit sa mitna Jaki di ingging-gina tati amuk pamarpardaya dagiti chismosa alagsiping dildila na ngindakal na disgrasya tanasabat ko ita anyan naragragsak ta at tindining kulda magmagna anyan na nagsain jak mauto pa panunutin jak kaya nga awatin urayak lang nga ang tigerge napiyang nalaplapsa itiin na kanyaking sukat ngayon bakit ako ribet-bet di pa'y agluan ang masulit anyan na nagsain jak mauto pa panunutin jak kaya nga awatin urayak lang nga ang tigerge napiyang nalaplapsa itiin na kanyaking sukat ngayon bakit ako ribet-bet di pa'y agluan ang masulit ngayon bakit ako ribet-bet di pa'y agluan ang masulit Okay, deta kanot tay bakit nga kurebet-bet di pa agluwa kanon na masulek gagayem ken kakabsat. Alaman, tuloy-tuloy din tayo panagkakabda panagdrangay. Baru walimot. Okay, kunanad toy may kan mare luming ta sumalatan kunanad toy. Alawan la. Ni Mami Rosalinda bumanglag ket talaga nalaing nga sumala. Alawelag, sagana kata sumalakan to no madanunan, Mami Rosalinda bumanglag. Okay, agsubli tayo to kalpasan kadagiti so wag mo na pamalagip. Baru walimot. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:33. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayem karabsat, adtoy tikaw dyan nga damag inatang oras, damag pailaing manipod dito'y lugar tayo. Napintas kendak kila makatulong iti kaddan iti EV charging station, ang nagtitinulungan ti AC Mobility ken ti INEC iti Barangay Pansyan, ijay pagudpud. Kinuna ni Miss Yvonne Palomar Castro, Regulatory Policy and Government Affairs Officer, manamnama nga dadumanen dagiti lokal ken gangganeet at turista iti umay ditoy Ilocos Norte nga dan iti electric vehicle gapoy ti kaddan ti charging station ijay pagudpod inlalog na ti maysa nga EV fully battery power manipod Alabang Metro Manila ket kabelan na at rayen aging gana ijay pagudpod kunana at ti AC Mobility ket adaan iti siya mapuloket inem nga lokasyon dua kasot dapuloket inem nga active charge points station ken target da iti pito gasot charging station iti Intera Pagilian iti daytoy atawen inlawlog na
seamless, sustainable, cashless payment, mabalin iti credit card, kanda dumapay, fasilidad pagbayadan kadagiti masungsungad nga aldaw. Impeksamet ni Castro iti panagyaman iti LGU pagudpud ken ti ipapa-suporta ti gobyerno provinsyal babaen ken ni Gobernador Macho Marcos Manotok ken iti public-private partnership ti AC ken ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Dahil tadi kaudyan nga damag ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:35. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15-in-1. Doc Herbal Coffee 15-in-1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15-in-1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumate na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:38. Intero din na tapugan, ti may kadwa, kin maudi na 30 minutos, ti programa tayo. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingingay, ken mangrayraya kada kayo tinaldawaldaw. Barungarima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbalinyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Limpailaeng RPN, DCRL Radio Ronda, Batak, Ilocos Norte. Barungarima. Baru Arimat. Okay, tuloy-tuloy di programa tayo, Baru Arimat Music Festival. Bakit kadwa tayo palag serve ti Biang Timas sa control. The Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos ken ni Engineer Mark Tuliao. Ken syempre ito mo ti Biang testimonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Ken ulit klain kadi kitay kayat nati kumablaaw. Ag text kay laeng ti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Kunanad to, inaimbag malay mo idol, kablaawan na kami man dito Bintari, Ilocos Norte. Permit Ibarra kunanad to. Kasla summer ti arig na ure agtudtudok ket nakapudpudot latamet kunanad. Ay ure agtudtudon sag paminsan napudot latamet kunanad to. Okay, thank you very much kanima ng Agnes Agbayani dita Vintar. Kunana pa dito, kablaawan na kami man Sir Idol. Dito yung Bado Payas, Bado Ilocos Norte kang kanahin ka mga agdingdingeg. Kareto yung super sikat nga programang Baru Arimat Music Festival. Mangipatokar kantuman tay ure ana nga kantam kunanad toy. At
thank you very much kani Mr. Richard Mendoza. Manibo dita Madupayas, Bado, Ilocos Norte. Oy, kablahon te madda kabagis Araceli Aganon, Thailand. Ni Ninong Rudy Thailand kani Best Karen Tahilan. Oy, kumusta kayo dita Mabusag Bibado. Kasama tanda Ninong Ismin, ni Ninang Edna, ni paring Erwin Corpus, Ninong Oscar, ni paring Anthony Orques, ni Tita Love Family, iti Barangay Pagsanahan Surbado, ni Mami Leti, kasama ta ni Miss Arlene Banyaga. Lante pa ta kong pandemic, kani Kumadre Shirley Sipagan, da paring Jesus, ni paring Tonton, kani paring Albert. Basta kaya amin na sa ngapada, dita Aring Badok, kasama tanda Kagawad Ian Paul Mendoza, da CJ, da paring Brian, da paring Ariel, da Kumadre Lorna, ken kasama tanda kompadre Noli, dagiti Lazaro, Tugadi, Valencia, ken kasameten kadagiti Mendoza family. Masa kayo dita kasamatan daninang Feli, Nininong Erning Balbas, kasamatan da po ABC President Virgilio Calahate, kininang Josie Calahate, ti Prieto family, ken kasamatan ni paring Ronnie Baybado. Bangin kay panagdingdingeg, ito Barangay Gabot Norte, Bado, Ilocos Norte. Kuna na to'y kumpad, request kuman ket Nupay Awan kan. Thanks kumpad. Kuna to ni Kumadre Cristina Makatumbas. Aywan gayam, di bagbagam Kumadre Cristina Makatumbas, agaad dayo da kang aming kadainang magic, kada tatang ni Tata Juan, ken ni Nana Tansing, adada kano JY Paho, ket adada J Hanalolo. Bayam ta pakumusta akto no inak kuna ni Tatang Bikka, hindi nagchat-chat kami di kalman. Okay? Abeno ti Rodenti sa balipay nga sunata. Inak man ni Roknoy kada kayo. Sumala ka man nun. Mami Rosalinda Bumanglag. Isagot tay man kani Apo Kagawad Victor Padilla dita Barangay Buanga Pinili. Oy, Tatang Victor, kumusta ka? Ken happy birthday today kani Daddy Rizal Katubay dita Barangay Badjo Pinili, Ilocos Norte. Langlanguyak ti pegges kung agsangsangit, panakailawan ko dakkel nga babawi. Kaya't ko kumatsumang ladyay, gidngem gaburang nakmet di daluyong ni pait. Kaya rigam tay may sanga kayo, nuna ata ay awanti ag gusto. Nuna gamu ay aduti ag rayo day, tat kaya rigam naslag adarling ko. Kaya rigam tay may sarelo, pitik kas pitik ito'y puso. Agsangsangit at lumalaglagip ko, dahil dila ilong kanyat yun una na at tiyempo. Kaya rigam tay may sanga pataw, agkatang jay tenga titaaw. Sipluten jay angin daluyong jay baybay, magabura na kundi na kay sangitan. Tay may sarelo, agpitik pitik kas pitik ito'y puso. Agsangsangit at lumalaglagit ko, dahil dilailong kanyak yun una na at tiyempo. Kaya rigam tay may sanga pataw,
katangjay tenga titaaw. Sikluten jay angin daluyon jay baybay, magabura na kundi nakpay sangitan. Sikluten jay angin daluyon jay baybay, magabura na kundi nakpay sangitan. Baru Warimot. Okay, dito ti kanta ni Kagawad Victor Padilla. Manibadita Barangay Buanga, Pinili, Ilocos Norte. Okay, kung nanapay dito Oy, kablaan tema ni Mang Jun Salmasan. Hello Mang Jun, kumusta ka? Ni Compadre MM, ni Miss Tehani Alejandro, ni Miss Elsie Baliwak, ni Miss ano na ganan? Ni Mami Ninang Ofelia Justo, kani Compadre Bong Aguinaldo, Manibadita Barangay Navotas, Lawag City. Kan kablaon tepay Damam Fe Aquino, kini Sir Edwin Aquino, Uncle Orlin Galanin family, ni Best Delay, ni Auntie Merlin Bakod, kasamatan. Kablaon tepay ni Ninang Nena Patricio, Dita Balay, kablawak man ni Mother ko Mrs. Bencita Domingo, ni Kuya Francis Ken, da Ate Vilma, ni paring Michael, kumusta kami dita Barangay Balaka, Lawag City. Ken, di kitay listeners tepay dito Barangay Bawa West, Dita Balay, ni Mrs. ko. Ken, di kitay babalasang mi ni Marian ken ni Azayla, ni Nana Nining, ni Auntie Mirna ken ni Uncle George, ni Tata Marpe ken ni Nana Juliet, ni Mr. Charles Navarro, kasamatan kablaan tepay ni Manong Virgilio Biernes, ni Mami Sita Sebastian, ni Tata Julian Padulip, ken ni Compadre Bobby Palada, kumusta kaya mi nasangapada, di kitay kabarangayan tayo dita Bawawes, idolonmet ni Apo Kapitan Salvador Caroy, kitay nakasaysayat nakananos nga Kapitan mi nagaget. Kaya nakasamatan ni Tata Arohel ken ni Nana Rusi Rigonan dito'y nagbakalan Batak. Kumusta kayo? Manang Emeline Butay de Los Santos ken ni Manong Edward, ni Tata Avelino, ni kasamatan ni Apo Kapitan Emmanuel Bayangos, ni Apo Kapitan Ray Ventura and family dito'y Barangay Dariude, ni Mami Guillerma Solisipan. Hello Mami Guillerma, na imbag nga malemon at ubram, kasama tadi kita Apo nga Barangay Official State Barangay Baay, idalunat ni Apo Kapitan Romeo Bagawisan. Deno papagayam at Yorodenti sa balipay nga ayog bilang musika. Inakman isagot kada kayo papagayam. Okay. At nati sa balipay nga sonata, isagot ko kada kayo papagayam. 1:48 ni sa balimet deta. Okay, detoy. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday tuy lang ti awan, bayad na niya ti amom, dumatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan na dakes ti umapal ken ni karuba. Nukanayon nga da baru ako tsena. Aramiden ti pamuspusan, amagunud bumet. Inka kalkali kaguman. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday tuy laing ti awan, bayad
ti amom numatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Saan adakes di umapal padang matao. Pagbalinem ket di daytoy nga inspirasyon mo. Agkararagay ti Diyos Apo, itanat na imbaga sa lunat mo. Tapnuin ka maragpat arapaap mo. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday to'y laing ti awan, bayad na niya ti among numatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Agarapap ka, di ka agsarday, agarapap ka. Taday to'y laing ti awan, bayad na niya ti amom numatungpal da. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Aging gana si bibiyag ka, agarapap ka. Okay, natarad ti Sonata Pulwan agarapaap ka. Dapay nabatbati siyam nga minutos kasangwanan ti oras ti alas 2. Padaanan nyo ti sumara programa tayo parikot ken pamagbaga. Intay to ibasa manen digiti Dani papagayam. Okay, ato yan dati kanta ni paring Anthony Orques, Ilocana. Ilocana ka, nagpay dumatintas na, di ka kadlunda ang tasalita eken ka. Ano gay dinagayet, pintas mo nagpay duma, nung itaawan nagadaelen day tapos tura. Ilocana ka, nagpay dumatintas na, di ka kadlunda ang tasalita eken ka. Tano day dinagayet, pintas mo nagpay duma, nung itaawan nadadaelen day tapos tura. Ididamo ka ang masirpat at tintog ka buok mo, tano agwaklay ket tumanon ingga natabukot mo. No itatamet babaan niya akit pinagulot mo, napintasak kunam yung nadadael day talayid mo. Taday ipintas mo, di mo malaki na'y lalaan. Kulot ta buok mo, ken pintaluday tarupang. Kinulor mo pa'y bibig, kiday akiniskisan. Pintas mo iluka na nadadael day tapos turang. Pinasiling mo, pinatirad, kukutaram ramay mo. Pinapintaam na labasit, kukuday tadapan mo. Maibagay unay tanakipet, unay ababulges mo. Tanong agsala ka, agko'y kuyeg-yeg tabarukong mo. Pinasilig mo, pinatirad, kukutaram ramay mo. Pinapintaam na labasit, kukuday tadapan mo. Maibagay unay
pabol dress mo. Tanong agsala ka, agko'y kuyeg-yeg, day tapatong mo. Tanong agsala ka, agko'y kuyeg-yeg, day tapatong mo. Okay, nagsala ka, agko'y kuyeg-yeg ka no tapatong mo. Alam ni paring Anthony Orques, kumusta kayo dita barangay Pagsanhaan Sur, iti iliti Badok, Ilocos Norte. Dapay 5 minutos, kasangwanan ti oras ti alas 2. Nagita request yung ipatokar konto no madamdama. Okay, pangsirata yon nga sonata papagayam. Okay, at iti may sapay nga napintas sa sonata, tilata sumala. Ayat Hawaiano. Nasang itkapsati ayat Hawaiano, tauray lakay di mo sukat kinatungo, ading balasang ikatem panagduwadwang, aming kayat mo'y inaisagot ken ka nga ipaay. Nasang itkapsati ayat Hawaiano, tauray lakay di mo sukat kinadunggo, ading balasang ikatem panagduwadwang, amin kayat mo inaisagot ken ka nga ipaay. Ading balasang tungeg kat pati kumaan, kayat napudnutin ka ipaay. Naparagsak mo ni asawang mawayano, san mo ngay tulog panakapukaw kaayat mo. Ading balasang ulitek pati kumaan, saan akwarta gamgamam ta asawa. Napod mo ngayat ken kwa na maibahay, ito ket kasi ta asawang maagsamulay. Isut ka po na ukap sa Hawaiano, di mo itulog amay spoil na paket mo. Amang ket dinuin na ka isang di, iti upuping at marasitong talalaki. Ading balasang tungeg kat pati kumaan, ayat na pudnutiin ka ipaay. Naparagsak mo ni asawang mawayano, san mo ngay tulog panakapukaw kaayat mo. Ading balasang ulitek pati kumaan, saan akwarta gamgamam ta asawang. Napod mo ngayat ken kwa na maibahay, dito ket kasi ta asawang maagsamulay. Okay, detarod ti ayat Hawaiano. At ti pang recap tayon nga sonata papagayam iti daytoy Tuesday edition di programa tayo Baro Arimat Music Festival. Padaanan yun dati sumaro na nga programa tayo ti parikot ken pamagbaga. At tingaro den ti maudi sonata, isagot ko kada kayo papagayam. Ana mamiminda ka gente, da ka pala dita. Awen no, nakaturog kan. Ala sige. At tingaro den dati sa malipay nga ayog bilang musika. Ngaynak man isagot iroknoy kada kayo itatang malem papagayam. Nagragsak to'y puso ken rikna
ng Ted Maris daytoy biyan. Anyan anaglasbang tapintas mo amabuy-buyan. Jakman namas baalan tagrayo at biag kudita sa diyan. Sapay kumataak luning tuy napudno nga ayan kuken ka. Wen ikarik ngay ayaten ka tingganan tungpal tuy biyak. Anyan anaglasbang tapintas mo amabuy-buyan. Jakman namas baalan tagrayo ak biag kudita sa diyan. Sapay kumataak luning tuy napudno nga ayat kuken ka. Wen ikarik ngay ayaten ka ingganan tungpal tuy biyak. Anyan anaglasbang tapintas mo amabuy-buyan. Jakman amas baalan tagrayo ak biag kudita sa diyan. Baru Walimot. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 2 minutos, kalpasan ti oras telas 2. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayem ken kabsat, adtoy tikaw dyan nga damag ilatang oras, may tampok iti Radyo Ronda News Break. Inatendaran ni Gobernador Macho Marcos Manoto, itinaysyangkat nga seremonyal, ceremonial ribbon cutting ti unang EV charging station iti Agua Grande Mini Hydro Plant iti Barangay Pansyan Pagudpud Ilocos Norte itaylaing napangal daw. Kinumendaran ti gobernador iti namitas apan nagkamayat ti INEC ken ti AC Mobility ken ti kinapateg ti Sustainable Innovation and Friendly Transportation iti biyang ti maysa a tao. Kunana daytoy ket pasetmeten ti panagduras saan laeng iti Pagudpud ngem ket ti intera probinsya iti beneg ti turismo ken public utility. Mamati ti amati probinsya daytoy ket maysa manen nga addang tapno dupay a charging station ti may pasdek ken electric vehicles ditoy probinsya. Gapoy ditoy kunana masapol nga agbalin a responsable ti gobyerno amang ipaay kadagiti infrastruktura amang suporta iti nasa proyekto ken agusar iti environmental friendly vehicles. Dahil tati kaudyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ti Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 4 nga minutos, kalpasan ti oras ti alas 2. Manipot iti number 1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, Smart o kaldero, ang galing for everyday.
Basta no Smart Iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis, fantastic sa metal at plastic, number 1 to touch. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Good para gawin masya. Hello Right Bar Blue. Isa lang batang yan. Right Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Good para gawin masya. Hello Right Bar Blue. Isa lang batang yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo, ako na. Eno. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na! Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sanggap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Mark Cafe ka na. Mark Cafe, ang sarap ng natural. Tayo na sa Emluye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emluye, tulay ng pamilyang Pilipino. Salamat. Dagiti sumaganad kat kumabkablaaw iti happy 65th anniversary iti RPN DZRL Radyo Ronda Batak, the Mr. and Mrs. June Maricel Leda Cristobal of Honolulu, Hawaii, USA, Miss Magic Tunak and family, Honolulu, Hawaii, USA. Salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 7 minutos kalpasan ti oras ti alas 2. Padaanan ti programa tayo, parikot ken pamagbaga. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti dayta programa, baro arima, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti dayta programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kaylukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga.
Kaya mapagayang balbali yung nakarod kumablaw kada kayo. Iti ada ito yung malem. Ada tayo niti may katlo a programa tayo. Kaya may katlong oras. Hintay panagkakadwa. Kaya sapay kumatada kay pelang kadigiti si bay ti radyo yo. Kasameten kadigiti gadgets yo nga agdingdingeg. Kinagbibuya. Ti numutoy biyang. Alamen ket ating rod pa lang to anak ken gayamyo kas timonyo ti daytoy a programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti mas sa control the Engineer Mark Tuliao kasamaten ni Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Roda Sanjan. Iti daytoy nga malem papagay minta iba sa manen digiti Daniw ngayon tayo na awat. Nga rod addoyan ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan kapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita katawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na
parikot, ken pamagbaga. Beno papagayam, nang itulo din ti oras tayo 15 minutos, kalpasan ti oras ti alas 2. Ti deta kung daway, intayon basa deto'y umuna nga daniw papagayam. Dayti daniw ni pagayam tayo, dayti daniw ni pagayam tayong Marlon, agbayan ni Rodrigo. Manipod pa lang iti Punta, San Nicolas, Luzon, Claveria, Cagayan. Okay, kung sa kadita Barangay Luzon, Claveria, Cagayan. Ti daniw na nga napolwan iti Gameng Tibiyag. Daniwan ka, ayat ko. Gameng Tibiyag. Agingga kabaylak, ngay buksilan ti kaipapanan. Ti esiklo ti lobong, ngay nakpag gargarawan. Jak tupulos mauma, amang ikurit, kay batugan, dagiti balikas, nga agubog kaunggan. Abelek dagiti letra at katukad, dagiti maimatangak. Anap nun regget, manipud puso ken riknak. Lagaek, ana ibatay, itinasapulak agasat. Itinangayed paraiso, natakwatak. Kansyon ko ti pakabuklan, dagiti dati nga arapaap. Anaragpat ko, babaen iti panakigasang-gasat. Samiweng, nakaipenpenan na suding ayat. Likakak, kas kapatgan agameng tibiyag. Jak tupulos mauma, amang iladladawan. Itinapateg agameng nga inak nasarakan. Pagbalinik anayon kired ko para kabigatan. Panangsango, iti makapnek amasangwanan. Daniwan ka, ayat ko. Beno papagayam detarod ti Dani ni Mr. Marlon agbayan ni Rodrigo, manibod iti Barangay Luzon, Claveria, Cagayan. May sakadigiti manurat iti bangkag papagayam. Beno ti orodan ti ipasuro tayo asunata ti Dani na papagayam. Ato yan ti request ni Miss Cristina Makatumbas, manibod iti San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Dito'y sidungo, pimanaw kabiyag ko, anyat naramid ko, adi kinayat day tapusong, ginuranag ajak amo. Tila eng kaladingit ko, siyak tay ka inkulbo, sawem man itipudno, nuwanya ti basul ko, tasikatay imadayo. Di
kadyak amo tila eng kaladingit ko siyak tay inkain kulbo saweman itipudno nuwan yati basulkot tasikatay imadayo di ka mang pinampanuno didunguken kaken ados anyakyat din kinaulpit mo ken kinaranggas day tapuso biag puja kun ang may turang timpa ay mo akalagamat ingkat ka din kanyak iyet na pamatik mo pagbiyaga ingkat ka din kanyak iyet na pamatik mo pagbiyaga Parikut, ken pamagbaga. Pero papagayam det arod ti ain pasurot tayong sunata. Papagayam. Paletoy muna nga dani yung intayin na basa. Kaya samaten, ikaw pa lang ni Miss Christina makatumbas. Kung na natoy sir, request kumantay narigat timang lipat. Isagot ko kadagiti padak nga di makaliplipat. Thanks, God bless. Kung na pa dito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Okay? Patgantaro din dati request ni Mami Rosalinda Bumanglag. Dito'y narigat timang lipat. Okay? Kaya kasamatan padanan nyo dati sumarunong nga daniw. Ngayintay iba sa papagayam. Hintay pa ipatukar. Digiti sabsabali pa yung kid daw yung sunata. Dito pala yung programa tayo. Okay? Ato yan ti sunata narigat timang lipat. Alas 2:25 ti oras tayon papagayam. Hi guys. Okay, Gorika. Dati patalastas na. Okay, at oro din ti kidaw ni Mami Rosalinda Bumanglag. Narigat timang lipat. Oy, ang iso. Gorika. Ang iso deta request ni Mami Rosalinda deta. Dito yen. Napanamon. Okay, dito yan. Tayo kidaw ni Mami Rosalinda Bumanglag. Inayat ka, pinapudnuken na tarnaw. Ngemin kulbong tuy puso, kanin ka linipatan. Pinilit ko nga liw-liwag sa iyong dito'y kaungga. Ket inawat ko asan ka, para kanya. Pudnuan narigat, iti manglipat. Nupay pilit ko nga iwaksi, lagip mo agsulit. Dagitin palagam mo, nga ulpit ken pait. Ket naimulat barukong ko, kas may sa puris. Narigat
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 30 minutos kalpasan, ti oras, ti alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. Dahil bago oras yung kagayam kanabsat, adto hindi ka dyan nga damag ilatang oras may tampo kiti Radyo Ronda News Break. Maragsa ken nagyaman ni Gobernador Macho Marcos Manoto, kiti balay gi apan nakisangkat, tinapalaba sa palarong pambansa dito Ilocos Norte. Dahito iket kalbasa na positibo ken mapnek dagiti delegado iti apan naka-akomodarda ken napintas a serbisyo na ipaay kadakwada kabayatan iti nasarok amay sa alawas akaddada ditoy probinsya. Kuna na dakkel apakaidayawan ti Ilocos Norte ti positibo a feedback dagiti delegados gaputa manamnama nga agsublidan tumanen ken dagiti maawis da manipod kadagiti bukod da alugar. Kagiddan daytoy nagyaman met ti gobernador dagiti amin nga sponsors ken dagiti amin ang nakipagpaset iti opening ken closing ceremony ken nagtrabaho iti palarong pambansa. Dinakamat na meta ang nagyamanan ti Subukela DepEd kang runana ken ni Secretary Sani Angara ken Undersecretary iti DepEd kunana pay kunana ditoy met nga impakita ti probinsya ti Kabilan ang aghos ken mangsangaili iti nasarok sa 15,000 a delegasyon manipod kadagiti nagdudumang rehiyon iti entero a pagilian. Dahil tadi kaudyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Panipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda, News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:32. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso kinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta napintas dire na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator kaya nagbalilak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbo na ket adda may kuyog nga rugit iti bagi ket naawan ipanagsakit akin kanigid na pusong ko ken makontrol na pa iti presyon ken napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasen nyo met agusar iti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad.
Introducing M. Luelier's newest EWA scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes, babaen ti dekalidad ken personalized funeral services, manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when no sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti ususarenda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Happy 65th Anniversary RPN DZRL Radio Ronda Batac na impapusuan a pangablaaw kada tayo dagiti sumaganad. Honorable Ergio Valenzuela and Family, Vice Mayor, Dingras, Ilocos Norte. Honorable Ryan Jan Pascua and Family, ABC Federation President, Province of Ilocos Norte. Honorable Trina Sagigit Folgar and Family, Sangguniang Bayan Member, Burgos, Ilocos Norte. Engineer Pedro Agkawili, Provincial Planning and Development Officer, Province of Ilocos Norte. And Engineer James Ferrer, Staff and Employees, Department of Public Works and Highways, 2nd District, Province of Ilocos Norte. Thank you and God bless. Salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batac, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 39 nga minutos kalpasan, ti oras ti alas 2. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radio Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga.
parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam, at datayin ti may kadwakin maudi na 30 minutos si programa tayo parikot ken pamagbaga. Kasang manangintay ibasa, deto'y may kadwa nga Daniel, alak nga roden dito kung daway nga mangawis man yan kada kayo, iting kay panakipagpaset, mabay iting kay panagipatulod kada giti Daniel, nagiti mensahe kinayat yo, kasama tanadakan kayo kada gitay pakasaritaan kinayat, pakasaritaan iti biyag, adi kayo tupulos malipatan, kaya kasamitin, nadali kita'y parikot yo papagaya. Mabanin nyo da nga ipatulod. Iti programa tayo pag titinulungan mi nga ipaenda kayo iti pamagbaga. Kaligitiing kay idanon nga parikot yo papagaya. Kaya na roden ti panglukat tayon nga sunata papagayam. Iti daytoy may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo papagayam. At ito na ti kanta nga napolwan iti ayat nga napudno, paborito ni Manang Emeline Butay de los Santos, kasama ni Manong Edward, sagot tayo pa ikin ni mother ko, Bisas Bensita Domingo dito barangay Kalayab, Lawaga City. Okay, ato yan ti sonata para kada kayo papagaya. Nagkinarianta awan tubulos makapagsina anyaman ti pakapadasan ta engenggan at panagkuykuyog ta niyayat nga napudno iten baliuray paikapno ayat pinpaay ti Diyos sabo Baliuray paikatno
Parikut, ken pamagbaga. Alawen papagayam, tuloy-tuloy ti programa tayo, parikut ken pamagbaga. Ti dete gundaway, intero den basa, deti sumarunong daniw papagayam. Deti daniw ni Mr. Joseph Pedro, iti barangay, okay, manipod pa lang iti barangay 20 Ermita, Lawaga City. Napana na detay daniw natayen. Ato yan ti daniw na nga napaolwan iti igid ti karayan. Daniwan ka, ayat ko. Igid ti karayan. Agsarak tay tarabii iti igid ti karayan. Tabuyain taman dagiti bitwen ken bulan. Timuden ta ti samiweng, ti agay ayos adanong. Amang duaya kadagiti nagraip akalikagong. Banta iti rumrumsik akaunggan karagiti arakop ken bisito abumegbegang ang uyubanta karagiti nasamit nga arasaas amang linay karagiti na isaang nga arapaap agsayamasam ti bultahe iti pagabuklak kabayatan panangpet-pet mo karagiti dakulap ket agtalinda edakto iti kinasinaw ti tangatang tagan andap dagiti isem mo iti kasipngatan at ko kadagiti na irot nga arakop mo. At talagudog, tuy agragrag o abarokong ko. Tanapaniknikak ti kinasudi ti panagayat mo. Amang Ted Maris, iti si Bubokel alubong ko. Dinto pulos agati ti pamateg ken panagibi. Kas kinaranyag dagiti bituen ken bulan iti rabii. Kabayatan, panagpalailang ta iti igid ti karayan. Malupunos tanto, iti ayat, ana isang sangayan. Daniwan ka, ayat ko.
papagayam dahil tati nakapinpintas nga daniw. Iya Mr. Joseph Pedro, iti barangay 20 Ermita, Lawag City. At yaro din ti pasurot tayo sunata, iti daniw na napuluan iti Igid ti Karayan. Igid ti Karayan, hang Igid ti Baybay. Kawan mo dito'y danak, kawan mo dito
Alawin papagaya malakaro din ito kung daway nga agyaman ken pumakada ket sapay kumata nakaipaayak manin ti sang gabasit ngayon kay nagliwliwaan naglingingayan iti daytoy amalem iti Martes ito manen no bigat papagayam Miyerkules apo datay tumanen ti katingaan ti lawas yusto na iti agina kadi sa amin nga nakipagpaset ket nakadwa karod nga nagserbi iti biyang ti mas sa control the Engineer Mark Tuliao kasama ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan ken syempre to inumuti biyang testimonyo ti programa ni Ronald Idol Domingo ket ulitek iti agyaman ken pumakada God bless us all bye-bye na po.